يلا ماما will make you interview. Hello آدم. أول شيء hello. Hello. What is your name? My name is Adam. How old are you? I am 3 old. 3 years old. Years. 3 years. What is your favorite animal? Cow. Oh, giraffe. And giraffe. What else? ما يصير تطلع من ال interview. You have to sit for the interview. Let's finish the interview آدم، يلا. What is your favorite cartoon? Spider-Man. Spider-Man. What would you like a gift for your birthday? Spider-Man. No، طالعني هني، قول لي. شنو تبي gift for your birthday? Spider-Man. You Yes, don't- Spider-Man. You don't want a car or a bus? Fire truck. Fire truck? And then, okay, I want to ask you important question. Look at me. Who is your favorite person in the whole world? Spider-Man. No, favorite person. Spider-Man. No, Spider-Man is favorite cartoon. Who is your favorite person? يعني who do you like most? منو تحب أكثر واحد بالدنيا كلها؟ You want to finish the interview? Finish the interview? Yeah. What do you want to say آخر شيء؟ خلص ال interview. Hi، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا قاعد اتمكيج. هذا ليش كذي؟ قاعد اتمكيج وقلت يعني ليش ما نصور ونسولف مع بعض. عندنا تصوير، فقاعد استخدم بعد ال foundation، ال concealer وكل شيء Candy Heart مع فرشة فرح Cosmetics. شوفوا الجمال وإيش كثر الدمج حلو وسهل وكريمي و highly pigmented. طبعا انا فيني شيء يسمونه ال blusher blindness، يعني ما اعرف ال limit اللي يعني اوقف فيه وانا احط بلشر، فعادي عندي يعني شيء ان هذا الكميه هذه عادي عندي. فالحين بعد مع ال powder ومع كل شيء كله راح يخف. زين، ونجيب ال beauty blender شوية بس. هذا طبعا هم بعد مالت فرح Cosmetics، نزلت بلونين، بهذا والابيض. شوية هني ندمج علشان نخفف الخط، عشان كل شيء يندمج مع بعضه. بس والله بلشر اليوم Candy Heart، وراح البس شي وردي وكل يعني ال look كله وردي.